Belap Kuki Channel thusoh lahkhom ho jouse nabonun nikho pha. Tunin jong vannoi thusoh chomchom lahchom ho ana vekhom kit u hite. Ukraine gal chungthua Beijing khohei dan hin changkeiya Russia dehna lou dinga aumdan u avetsah in ahi. Alangkhat a China in United States hi strategic rival khat a akoi jing khat chu ahi. Hiche thu toh kimat chun thusoh minthang tah Wall Street Journal in ana phondohna Chinese President Xi Jinping in Ukraine avil ding dan ana phongdoh in ahi. Chule Reuters in Xi Jinping in Moscow muna kholjinna anei a, chujoule Ukraine mun ajot ding Ukraine President Volodymyr Zelensky toh jong kihouna anei dingin asei in ahi. Hetthei khat chu achesa nikho phabep masanga China in Russia le Ukraine kidouna thua 12 point peace plan gamteni in agangthei pena kihoukhomna anei lhon a, political settlement aumvahna dinga ana gon ahi. Hiche jeh a chu, lhamasa lama Ukraine President Volodymyr Zelensky in vannoi bitna umtheina dinga Chinese lamkai Xi Jinping toh akimuto nom dan ana seisa in ahi. Hinlah Western gam hon China panlahna vanga gamteni kikah a kihouchamna aum ding chu adatmo tah khat u chu ahi. Ajeh chu Beijing hin tuni chana Russia hi diplomatic support apeh jing ahin, chule Russia le Ukraine kikah boina hi buluna ahi tia aphon nom lou hel ahi. Hiche chungchona chu Russia sepaiten Ukraine gamsung adalhahna ding uva ngehna a chu pan alah kit lou u ahi. Western gam ho hin Ukraine gamsunga kon Russia te akinungtoldoh u le chamna chu umthei bep ding ahi atiu ahi. Chule Western gam hon theitop sua Ukraine kithopina a pan hatah a alah jing vang uva gal achaina kiti chu umdoh thei chomlou, tu dinmun sanga khohjoh dinmun alhunna ding nailamcha dana umdoh kit ahi. Lhamasa lama pat China vaihomten vannoiya lamkai hon kimatna, kihetthemna suhdatna chule kiboina thu ho seilhapna nei dinga hatah a pan ana lah u ahi. Hichu Beijing panlahna ho jouse hi achom lama Washington in vannoi gam ho toh akikah u asemhoi jingna chungthua ajona alethuhna ahi ti jong um kit ahi. Iran ten athahbeh a asem u galsat drone ho akon mudoh thei chu United States drones ho reverse engineer ti chu asem dan u aguh uva, amaho a dan a athah sem uvin akisei in ahi. Iran te galsat drone thahpen Shahed 191 Lhakao nisim 11 nikho chun vannoi mu dingin ana sohdoh uvin ahi. Hiche drone chu United States RQ-170 Aurora lim le gong alah u ahi atahlang in ahi. Shahed 191 tia kihe galsat drone chu achesa kum 2011 kuma Iran ten ana hen tang u United States RQ-170 Aurora kisem dan a kon alahdoh u hidingin thulut chun asei in ahi. Iran kum tampi sunga United States drone ho reverse engineer abol uva asemdoh u chi tampi alhing tan ahi. Adeh in drone athah a asemdoh ho ahin aphat dungjuiya upgrades ti chu cutting edge avionics ho jong abul tha tauvin ahi. Hiche drone ho chu Iran ten achelhahpi jing u routine operation le special force ho natohnan amang uvin ahi. Iran drone thah ho hi kilometer 1500 chan gamla a lenglhung thei ahina bana payload kilogram 100 chan apoh thei ahi. Chule nidan li val kilometer 7.5 a sang vanlai a leng thei a, nidan khat sunga kilometer 350 chan lenglhung jou chu ahi. United States in achesa kum 2022 Lhadou sung sehseh a hiche drone ho chu Ukraine gamsung buluna dinga Iran in Russia te 129 val ana pehdoh uvin asei un ahi. Iran te hin achesa 1980 lama pat drone lampang le intelligence surveillance lampang kholgilna hatah a ana nei pan u ahitai akitin ahi. Iran ten UAV ho hi United States le Middle East gamkeiya aloi gam ho douna ahaman lheh jing un ahi. Australia ten simpat nikho chun United States a kon nuclear power submarine ngaval achoh dingun ana phongdoh un ahi. Chule Australia te hin United States le United Kingdom technology mangcha a submarine thah asem ding uvin jong asei un ahi. China khantouna amachal jingna chunga Western gam ho hin Asia Pacific gamkai sunga hi athaneinau hatah a asuhhat be jing u chu ahi. Submarine thah choh ding ahidan thuphonna hi California a ana chelha United States President Joe Biden in host ana bol Australia le United Kingdom lamkai tenin pan ana lahna a ana phondoh un ahi. Hiche kit a chun United States President Joe Biden in ana seina a, hiche submarine alliance hin gamkai sunga hung lhung ding decades tampi sunga chamna hung umdohna dinga pan nasatah a alah ding ahi. Ajeh chu kimaitopina ding, khohtah a umna ding, tomngaitah a panlahna chu malama bitna le chamna ahin lhut ding ahi, ana tin ahi. Athah a ana kiphutdoh AUKUS tia kihe kiloikhomna a hi Australia hi achesa lha 18 masang bep ma chu pan ana lah pan nalai ahi. Alangkhat a China in AUKUS ti kiloikhomna hi nuclear proliferation chelhahpi dan kal ahin, Australia in nuclear galmanchah neichomnan nei deh ponte ana tin ahi. United States President pu in akipe ding submarine ho hi nuclear thahatna kitol lhai ding ahin, nuclear galmanchah po ahipoi ana tin ahi. Australia ten hiche nuclear power submarine anei teng uleh vannoiya elite club ho lah a jaopha chu hiding u ahitan, chule Canberra hi China military te machal tinna dinga United States tohgon lah a pangpha chu hiding u ahi. YouTube hi vannoiya mi tampin aha man pen le aha vet pen platform khat chu ahin, hiche platform chu mi gucha ahilouleh hackers tia kihe hon mipi chanchin guhdoh nan amang uve tin thulut khat chun asei in ahi. Niseh a hiche platform a education lam, entertainment chule adang dang ho ivet ji teng uleh hin kichih thei angai ji tin thulut chun asei ben ahi. Ajeh chu hiche akive nom video ho tobang kibangchet mangcha a hacker hon algorithm thutah artificial intelligence thahatna vanga tutorial dihtah ahilouleh video kichih tah banga alhem ho toh hetkhen thei hibeh lou khoma video asemdoh jiu ahin, hiche link video chu ivet a tahsan thei tah a asei u, kimantah le hoitah dan a software ahilouleh link apeh ho a chu ilut teng le website chombeh khat a viewers ho chu apuilut jiu ahi. Hitia chu ave hon tahsanna neitah a hiche malicious software ho chu download na kibol uva phone ho a install kibol ji teng, hichea kona chu hackers hon bailam tah a phone chu alo lo alo thei u, password chule chanchin ho ahideh a, bank toh kimatna apoimo jouse jong aguhdoh uva guhthim le pitgeicha a mi chomchaina anei thei jiu ahi ati. Korean Peninsula sunga boina asan jing laiyin, North Korea ten leiset nikho chun solamkai twipi Sea of Japan tia jong kihe chunga chun short range ballistic missile ni kapdohna ana nei kit uvin ahi. Pyongyang in ni thum sunga missile akapdoh nau ani vei channa chu ahi. Thilsoh hi South Korea le United States in kum sunga dinga joint military exercise lenpen nikho 10 apat nikho 15 chan lut dinga anei khom lai lhon ahi. Gamteni hin North Korea kona nuclear galmanchah a gihna asan laitah ahi, hatah a kithokhom le douna nei dinga kigotna anei lhon ahi. South Korea le United States hin Freedom Shield 2023 tia kihe military exercise hi ma a ana bol ho sanga lenjo le thupi jo a tanglouva achelhahpi kit lhon ahi. Alangkhat a North Korea te hin achesa lha ijat ham khat a vannoiya kikhah missile test patepna tanglouva United States le South Korea douna akap jing kit u chu ahi. Ajeh chu gamteni military exercise bol chu North Korea buluna dinga kichuhna anei u ahi tia alah u ahi. Achesa nikho phabep sunga South American gambung sunga um Peru le Ecuador gam ma hui le go gimneitah Cyclone Yaku hatah a akhohset jeh in thil le lo chule mihem tampin boina atoh tauvin ahi. Hiche jeh chun Peru gam sunga mi gup vel in thina atoh uvin ahi. Hiche cyclone chun chenna in le lou tampi asuhset toh lhonin, misim nikho chun President Dina Boluarte in amun ho chu villhahna ana neijin, government in humanitarian aids ho pehdohna jong ana neijun ahi. Chule Ecuador gam sunga jong hiche cyclone jeh chun muntin tuijin ana chup in, gam sunga mipi tampi kimanchahna hatah in asuboi tan ahi. Lhakhat sunga anivei channa dingin Mozambique gamlailung chu tropical cyclone hui le go hattah Cyclone Freddy tia kihe chun ana bo kit jeh in khopi sung hoa thingphung ho jeng jong alhu jengin chule lamlen kailhang lah dung akise chop jeng tan ahi. Mozambique khopi Kalamana muna hui le go hattah in tanglouvin ana kitho in ahi. Khopi sunga kihoumatna jouse asetna chungchona kolphe mei vah jeng jong amu jou tapouvin ahi. Communication line jouse aset jeh in tuchan hin thina manna toh le cyclone jeh a tosetna thilse ho ijat pha am ti hetna hi naipon ahi. Thusoh loi khat chun in chim jeh in mi khat in thina ana toh e atin ahi. Hapta ni masang jep ma jong hiche Cyclone Freddy ana lhun jeh a mi 27 in thina ana toh uva, mi 171,000 val gena touna ana boi u ana hitai. Thusoh apatna pat achaina chan ngaiho jouse nachung cheh uva kakipanau kahin phong uve. Thusoh thah imu kit kah uvin, nabonun mangpha le chibai.